Благодарили хозяина за добродушный приём, полезный и приятный вечер. Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров в своём обращении отметил, что единство нации начинается со сплочённости семьи. Тахана хӀокху Рамзан-Хьаьжас лелош долуш долчу хӀуманца хӀара мархийн бутт лерар, кхуьнан сий дина, шен цӀен тӀехь марха дастийтарал совнагӀа, шуна вовшийн юьхь гайтар, шуна вовшийн гулдар. «من تهاون بالإخوان ذهبت مروءته», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен вежаршца мух-мухо лелла, шен вежарий атта хеташ, волуш волчу стагахь къонахчалла юьсур яц аьлла. Цхьа жима къонахий хила гӀорта деза, цхьана хӀуманна вовшах тоьхна шуна вай. ВаллахӀи, со воккха вуьйш ма ву оцунах. Со воккха вуьйш ма ву, хӀунда аьлча хьан кхане барт болчу доьзалехь бен беркате тӀаьхье ца хуьлу, барт боьхначу доьзалехь дерг дӀадолу. Тахана вай цхьаьна кхетар, хӀокхунна ойла а еш, хӀораммо ша-ша волу волчу меттехь, ша-ша чу вирзинчу меттехь, делахь хӀара ма дика нисделира, хӀара ма бегӀийла делла, хӀара иштта хила ма дезара боху хӀума, иза тӀехь чӀагӀдеш, иштта хила дезаш ду шуна. Дела реза хьуна а хилийла, Рамзан-Хьаьжа, аша вовшах а тоьхна, тховса тхоьга марха а дастийтина, тхоьга вовшийн зерат а дайтина, мовлид Дала къобал.